Rogério Tiago Lobato, polítiku seniór Partidu Fretilin, deklara kandidata an ba Prezidente Repúblika tinan 2022 to'o 2027. Deklarasaun kandidatura ne'e hato'o ofisialmente iha Hotel Timor Lodge, Dili, kuarta-feira, loron 2 fulan Fevereiru, tinan 2022. Ba povu Timor-Leste, Tiago Lobato deklara sai kandidatu independente inkluzivu. Nia mós dehan motivu atu kandidata an, tanba haree ba realidade tinan 20 restaurasaun independénsia, povu kontinua moris iha kiak nia laran. Ha'u atan Rogério Lobato, ha'u hakarak an mai hato'o ba imi hotu katak, ohin, loron 2 fulan Fevereiru, tinan 2022, fó-hatene ha'u-nia kandidatura Prezidente Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba períodu tinan 2022 to'o 2027. Iha rai hotu ne'ebé demokrátiku, podér iha povu nia liman. Atu hili ulun ida ne'ebé sei kaer ukun, atu tau matan ba ema hotu nia moris. Bainhira ulun boot ida tun atu fó fatin ba ulun boot seluk atu sa'e, hodi kaer ukun ne'ebé atu kaer ukun, buat ne'e buat ida ke normál no nesesáriu iha demokrasia. Sai ulun boot hodi kaer ukun ne'e atu serví povu tomak nia interese. La'ós atu serví ulun boot ne'e nia an rasik. Luta ba povu, moris ba povu, solok no terus ba povu, ne'e mak ha'u-nia hanoin no ha'u hakarak. Ha'u-nia família tomak mate nonu no terus ba rai ida-ne'e, atu bele ukun rasik an. Ha'u tuir de'it sira-nia ain-fatin. Sira-nia ezemplu sei fó ba ha'u esforsu hotu atu hadi'a povu ida-ne'e nia moris no tenke lalais. Ha'u hatene katak povu lakohi ona hein demais atu hadi'a nia moris, atu moris di'ak. Karik povu hili ha'u ba prezidente, ha'u sei fó atensaun tomak ba povu ai-laran, ba povu ne'ebé kiak, ba ema beik ne'ebé ema balu dehan katak folin-laek. Ita-nia povu ne'ebé ain-tanan, kiak rabat-rai, terus tinan ba tinan, lakohi ona hein tan tempu naruk. Sira hakarak hadi'a sira-nia moris no hadi'a lalais. Bainhira povu hili karik ha'u, ha'u sei servisu hamutuk ho Parlamentu Nasionál no ho governu atu fó fila fali estabilidade ba ita-nia rai, hodi bele loke dalan ba ema hotu atu fila liman hodi hadi'a ida-idak nia moris. Ha'u-nia hanoin atu hato'o bainhira kampaña prezidensiál hahú maka ne'e: Estadu forte, haboot no hamoris lalais ita-nia ekonomia, haboot ita-nia identidade nasionál no ita-nia kultura. Ikus liu modernizasaun FALINTIL-FDTL ho PNTL. Ha'u esplika, Estadu forte ne'e katak setór hotu-hotu, husi edukasaun, husi saúde, husi ekonomia, husi justisa, husi Parlamentu Nasionál, husi governu. Ita tenke halo Estadu forte i kredibilidade para ema iha mundu rai-klaran bele fiar ita. Nia reafirma sai Prezidente Repúblika atu kaer ukun no serví povu tomak nia interese, la'ós serví ukun boot nia an rasik. Fundadór FALINTIL ne'e mós promete sei respeita kandidatu sira seluk, no mós hakru'uk ba povu nia desizaun demokrátiku hili prezidente ne'ebé povu hakarak, tanba ne'e povu Timor-Leste mak manán. Hafoin deklarasaun, prepara kedas dokumentu sira hodi bá rejista iha Tribunál Rekursu. Reportajen Sabina Sanches, Televizaun Timor Post.